Samuel nihna bung 23. David thu nanungte. Hiaite David thu nanung pen ahi. Jesse tapa David, sangtak a dopsang a ompa, Jakob Pathian thaunilhpa, Israelte laphuaktu in a chi hi. Toupa Kha in kei hon zangin a gen a, a thu ka lei ah a om hi. Israelte Pathian in a gen a, Israelte suangpi'n ka kiangah a gen hi. Na tunga vaihawm mi a dik ngeingei dia, Pathian lau kawma vai a hawm ding ahi. Amah a ni a hong suah a, meipi om hetlou zingsang vak bang ahi dia, vuah zu khit a, khua hong siang a, lei a loupa selnou mitmet bang ahi ding ahi. Pathian adingin ka inkuan hiai bang hi kei mahleh, kei toh tangtawn thukhun a bawl a, bangkim kizen takin a hihkip hi. Aman khangsak kei mahleh, hiai ka hotdamna leh ka deihlam tengteng ahi. Himahleh Belial tate bel a vek un ling paihkhiak bang ahi ding uh, khut a lak theihlouh ahih ziak un. Himahleh amau khoih dingin sik leh teipi a kivat ding ahi. Huchiin a mun mah ah hal ahi ding uh. David sepaih minthangte. Hiaite David sepaih mi hangsante min ahi. Tekmon mi Joseph Bahesbeth sepaih heutu laka heutu pa ahi a, amah khatvei thu a mi 800 thatpa Esnit a Edono a chih mah uh ahi. Ama zomin Ahoh tapa Dodo tapa Eleazar ahi. Amah Philistia mite kidou dia a kikaihkhop ua, a chou ua, Israel mite a paimang vek lai ua David kianga sepaih hangsan thumte laka khat ahi. Amah a thou a, Philistia mite a khut a kham matan namsau leng khahlou khopin a that hi. Huai niin Toupa nakpitakin a zou ta a. Toupa nakpitakin a zou ta a, miten amah nung ah gallak thil la ding lelin a hong kik nawn uhi. Amah nungin Harar mi Agi tapa Samah ahi. Behiang tampi omna lou a Philistia mite a kikaihkhop lai un Israel mite a taikek uhi. Himahleh amah huai mun ah a ding a, a veng a, Philistia mite a that a, Toupan nakpitakin a zohsak hi. Sepaih hangsan 30 laka thum a hoh suk ua, buh lak laitakin David kiangah Adullam kohawm ah a hoh ua, Philistia sepaihten Rephaim phaizang ah panmun a khoh uh. Huchih laiin David insungah a om a, huchih lai mahin Bethlehem ah Philistia sepaihte a om uhi. David in tui a lunggulh mahmah a, Bethlehem a tui leh tui kulh kongkhak kianga dawn ding hong pia om le uh aw, a chi hi. Huchiin a sepaih hangsan thumten Philistia sepaihte a paltan ua, kulh kongkhak kianga Bethlehem tui leh a va tawi ua, David kiangah a paipih uh. Himahleh aman a na dawn ngam kei a, Toupa adingin bung khe zota hi. Aw Toupa, hiai ka hih louh ding dan, sihngapa kuante sisan ka dawn dia hia, a chi hi. Huchiin a dawn nuam kei hi. Huai thilte sepaih hangsan thumten a hih uh ahi. Zeruia tapa Joab unau Abisai thumte laka a heutu pen uh ahi. Teipiin mi 300 sualin a that a, thumte laka mi hoih a loh hi. Thumte laka pahtawi tuak pen ahi kei maw? Huaiziakin a heutu ding un a bawl uhi. Himahleh a tungnung pen thumte lak a tung zou kei hi. Kabzeel mi hangsan tapa Jehoiada tapa Benaia thil thupitak hihpa in Moab mi Ariel tapate nih a that a, huchiin a hoh suk a, vuk kiak hun laiin lei kohawm ah humpinelkai leng a va that hi. Aigupta mi, mi liantak a that a, Huai Aigupta miin teipi a tawi hi. Himahleh aman chiang khun tawiin a va zuan a, Aigupta mi teipi tawi a va suk a, ama teipiin a sunlum ta hi. Jehoiada tapa Benaia in huchibang thil a hih ziakin sepaih hang 30te laka mi hoih a loh hi. Mi 30te sangin pahtawi tuak ahi. Himahleh tungnungpen thumte laka sim tel ahi zou kei hi. David in amah vengtu heutu in a koih hi. 30te laka khat Joab a unau Asahel ahi. Bethlehem mi Dodo tapa Elhanan, Herod mi Samam, Herod mi Elika, Pal mi Helez, Tekoa mi Ikkesh tapa Ira, Ahethot mi Abiezer, Hushath mi Mabunai, Ahoh mi Zalmon, Netophah mi Maharai, Netophah mi Bana tapa Heleb, Benjamin suan Gibeah mi Ribai tapa Itai, Pirathon mi Benaia, Gaas luite a mi Hidai, Arba mi Abi-albon, Burham mi Azamaveth, Shaalbon mi Eliaba, Jasen tapa laka Jonathan, Harar mi Sama, Harar mi Sarar tapa Ahiam, Maakat mi Ahasbai tapa Eliphelet, Gilon mi Ahitophel tapa Eliam, Kermal mi Hezrai, Arba mi Parai, Joba mi Nathan tapa Igal, Gad mi Bani, Amon mi Jelek, Beeroth mi Nahari, Zeruia tapa Joab galvan tawi, Ith mi Ira, Ith mi Gareb, Hit mi Uriah ahi uh. A vek un 37 ahi uh.